Malawi Today. Bungwe la Save the Children lati kukanika kwa boma kuyika chidwi pa maphunziro amanja kusokoneza ufulu wa ana aulumali osamva. Ndipo mu nkhani zina madotolo azitsamba apempha Malawi kuti adziyamba kaya apita kuchipatala asanapeze thandizo la umoyo kwa sing'anga. Tili ndizi ndi zina zambiri ngati mungathe tiyeni tikhale limodzi. Dziko la Malawi tsopano lili ndi mtsogoleri watsopano Peter Mutharika amene alumbiritsidwa pamwambo umene wachitikira pa bwalo la zamasewero la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre. Mutharika mukuyankhula kwawo achenjeza anthu amene amalowa mboma ndi cholinga chofuna kusakaza chuma kuti athana nawo. Isaac Salima anali konko. Mutharika adabwereranso pa bwalo la Kamuzu kumene adawalumbirisa mu chisankho chimene bwalo la milandu lidanena kuti sichidachitike cha chaka cha 2019 asadagonje pa chisankho chimene chidachitikanso mchaka cha 2020. Iwo adafika pa bwaloli cham'ma 10 koloko mmawa pamene adasogozedwa ndi galimoto zoperekeza mtsogoleri wa dziko kuchokera ku nyumba yawo kunyambadwe mu mzinda wa Blantyre. Atsogoleri a mipingo ndi amene adaloyambirira pamene adayini mwambo opempherera dziko lino. Kenako idali nthawi imene anthu ambiri amayembekezera pamene wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Jane Ansah adawalumbirisa. Iwo adasogozedwa kutsogolo ndi amuna wa Joseph Ado Ansah pamene mkulu wa zamabwalo a milandu Alizini Zikamanda ndi amene adasogolera mwambowu. Ndipo nthawi imene aliyense amayidikirira idafikanso pamene nthawi imati 6 minutes past 11 mawa Mutharika adapita kutsogolo kumene kudali akuluakulu amabwalo a za milandu atanyamula baibulo lawo ndipo adatenga mphindi zingapo akulumbira kutsogolera dziko lino pamene anthu ambiri amene adavala zovala zamakaka chipani cha DPP amene adakhamukira ku bwaloli atazazidwa ndi chimwemwe. I, Professor Arthur Peter Mutharika, do solemnly swear faithfully and truly perform high post of the President of Malawi. So help me God. Congratulations, Your Excellency. Ndipo mizinga yokwana 21 adayiriza kunja kwa bwaloli kusonyeza ulemu pamene maboma akusinthana mphamvu. Uku kuti asilikali a Malawi Defense Force akuguba perete pa bwaloli. Mawu awo Ansah pamene amadzutsa mtsogoleri wa dziko lino Mutharika. Ansah adati ndokondwa kuti chisankho chimene chachitika mdziko muno chidali chabata. Iwo adati mtsogoleri amene wasankhidwayu Mutharika ndi mtsogoleri amene ali ndi chidwi chofuna kutumikira dziko lino komanso amaonesa chidwi chakuti anthu ali ndi chakudya chokwanira komanso kulimbana ndi nkhani zakatangale. Kenako idali nthawi ya Mutharika kuti ayankhule kwa anthuwa ndipo adachita izi imene nthawi imati 24 minutes to 1 pamene adapita kutsogolo ndipo poyamba adayamba ndi kusangalala kuti chipani cha DPP chabwereranso mboma. Nibyo kwambile. Leo tafika. Mukuyankhula kwawo kwa mphindi zokwana 22 Mutharika adati dziko lino zinthu zisintha ndipo anthu ayembekezere kuti pa nthawiyo pakhoza kukhala ziganizo zina zimene zingakhale zopweteka. Iwo adati boma lawo silisekerera kwa anthu amene amalowa mboma ndi cholinga chofuna kusakaza chuma cha Malawi. Mtsogoleri wa dziko la Zimbabwe Emmerson Mnangagwa komanso wa dziko la Mozambique Daniel Chapo adatsogolera nthumwi zina zochokera m'mayiko akunja pamene atsogoleri opuma dziko muno Joyce Banda komanso Bakili Muhoozi adali nawonso pamwambowu amene adakhalapo achiwiri kwa atsogoleri a dziko monga Akhumbo Kachali Akasimu Chilumpha komanso amene akuchoka pa mpando Michael Usi nawonso adali nawo pamwambowu. Ndipo anthu ochuluka anakumana pa sukulu ya Katoto mu mzinda wa Mzuzu kuti aonere mwambo okhazikitsa Peter Mutharika ngati mtsogoleri wa dziko lino. Sam Kalimira wadza ndi nkhani yonse. Anthu omwe anabwera kudzaonera mwambowu amachemerera makamaka mayina a Mutharika komanso achiwiri awo a Jane Ansah akatchulidwa. Ena amayimba nawo nyimbo kuvina ngati mmene zimachitikira ku stadium ya Kamuzu kumene kunali mwambo wolumbiritsawu. Ahmad Hussein kuchokera kulera Masasa anayamika boma kamba kuonetsetsa kuti anthu akuchigawo chakumpoto aonera mwambowu kudzera mu sinema. Choyambirira kwambiri chimene ine ndapanga nacho chidwi ndi chinthu chimene mwatiyikira apachi
chimenechi kunoko sitinambepo tachionapo ndiye chimenecho chatisangalatsa kwambiri. Amartha Musa kuchokera ku Zolozolo anapempha Mutharika kuna kuti agwire ntchito yokonzanso chuma cha dziko lino ponena kuti pakadali pano chumachi sichikuthandiza anthu akumudzi. Amusa anena kuti Mutharika akonzenso vuto lokhudza njala komanso kuonetsetsa kuna kuti amayi ndi otetezedwa ku nkhanza zosiyanasiyana. Tikufuna kuti adadi ife tizikhala momasuka tizidya 1 zinthu zisike mtengo 2 chakudya chizipezeka. Mawu ake pomwe amalumbira Mutharika alonjeza Malawi kuna kuti zinthu mdziko muno zisintha kupita mbali yabwino. Mutharika ndi mtsogoleri wa dziko lino wa namba 7 ndipo watenga udindo kuchokera kwa Lazarus Chakwera a chipani cha Malawi Congress. Bungwe la Blantyre Water Board lati likuchirimika kukonza vuto la kusiyasiya kwa madzi limene makasitomala ake akhala kudandaula kwa sabata zingapo tsopano mu mzinda wa Blantyre. Yemwe amayankhulira bungweri Evelyn Konje wati vutoli linadza chifukwa chakuti zina mwa zipangizo zokopera madzi kumalo osungira madzi anyambadwe chichiri ndi kanjedza zokhudzidwa ndi vuto lakuchepa kwa mphamvu ya magetsi. Apa Konje ati iyo limodzi ndi bungwe la Eskom akonza kale vuto la magetsi ndipo anthu asadandaulenso chifukwa nthawi ina iliyonse vuto litha. Kwa sabata zingapo tsopano anthu okhala m'madera monga Chileka, Mudi ndi Chichiri akhala kudandaula ndi kusiyasiya kwa madzi ndipo pena a Blantyre Water Board akhala kugawa madzi pogwiritsa ntchito galimoto zogawa madzi m'maderawa. Bungwe la Malawi Blood Transfusion Service MBTS layamikira banki ya Reserve chifukwa chopereka matenti 4 othandizira pa ntchito yosonkhanitsa magazi. Poyankhula pamwambo opereka katunduyu wapampando wa MBTS Elizabeth Gondwe wati matentiwa athandizira vuto lomwe bungweri lakhala likumana nalo kwa nthawi yayitali makamaka nthawi ya mvula. Rebecca Chimjeka Matemba wadza zambiri mulipotiri. Gondwe ati matentiwa athandiza kuti ntchito zosonkhanitsa magazi zichitika bwinobwino komanso mopanda kusokonezedwa ndi nyengo makamaka ya mvula. Mawu ake mlembi ku banki yayikulu ya Reserve Boston Market Banda ati thandizoli ndi chidwi cha bankiyo kuthandiza Malawi popeza anthu ndiwo maziko achuma. Matenti amenewa anayi amene tapereka ku bungwe limene la Blood Transfusion Malawi Blood Transfusion Service chifukwa chona kuti iwowa amagwira ntchito yotamandika yopulumutsa miyoyo, kani mwana wotadwala malungo, kandi mayi akubereka mwana ndiye wataya magazi ambiri, kandi mnyamata achita zakabasa wachita ngozi ataya magazi, osewa akuthandizidwa ndi gulu limene la Malawi Blood Transfusion. Koma anthu ambiri samalidziwa koma agwira ntchito yotamandika. Ndipo oyankhulira bungwe lomwe limatolera magazi mdziko muno Janet Katonda wati bungwe lawo likufuna kupititsa patsogolo nkhani yotolera magazi. Zitithandizira kwambiri ku MBTS mu activities athu amene timapanga m'madera osiyanasiyana amene timapangira panja. Matenti amene wawa ndithu tizigwisira ntchito ngati maklinika athu apanja amene tizitengera magazi. Mnthawi zambiri timakhala tikuvutika kukhala dzuwa lambiri kapena mvula imene mapeza kuti mwina tikupanga khanso maklinika aja chifukwa chonena kuti nyengo sili bwino. Ndipo anthu omwe amapereka magazi adzipereka malo otetezedwa makamaka kukafika nthawi ya dzinja. Bungwe la Save the Children lati kukanika kwa boma kuyika chidwi pa maphunziro amanja kusokoneza ufulu wa ana aulumali osamva mdziko muno. Akuluakulu a bungweri pamodzi ndi Malawi National Association of the Deaf MANAD anena izi pamwambo okumbukira za maphunziro amanja omwe unachitikira pa sukulu ya primary ya Banda mdera la TA Mtukumula mboma la Nchewu. Malingana ndi mkulu yemwe amachita kafukufuku wa zachiyankhulo cha manja ku bungwe la MANAD Ameria Nkhwalala, pali atsikana atatu aulumali osamva omwe chilungamo chidavuta kuti achipeze kamba kavuto la chiyankhulo cha manja. Iyo akufotokoza zambiri
kumvera kudzera kwa atolankhani athu. Kukumbukira za ufulu wanthu wa sign language. Izi timachita kuti anthu onse azikhala ndi ufulu ndithu, azikhala omasuka, osangalala. So tsiku ili ndi special kwa ifeyo chifukwa ku nkhani ya communication imakhala yophweka kwambiri ngati tikulimbikitsa ku nkhani imeneyi, kuti muna makoloso awo akhoza kukhala olimbikitsika, akakumana nawo azilimbikitsika, akakhala ndi ana mwina amene ali ndi ulumali wakumvawu asamazitenge zachibwanayi, koma kuti akhoza kumaonanso tsogolo la anawo akamakula. So kumbali yathu ifeyo ngati amanadi ndi Save the Children timapanga kuna kuti talimbikitse ana kuyambira anakali ana kuti adziwe sign language, kuti imakhala ya simple kwambiri akamayamba kuti mwana uja makhala anakali wang'ono. Mawu ake mkulu ona za anthu aulumali ku bungwe la Save the Children Nsakes Mwase wati nkofunika kuti chiyankhulo chamanja chikhale m'mabuku ofunika msukulu. Mavuto amene taonako ngati bungwe lathu, choyamba ndi nkhani yokhuza ndi maphunziro. Ana ambiri amene amagwiritsa ntchito chiyankhulo chamanja amene ndi ulumali wakumva akulephera kupeza maphunziro awo moyenerera, kamba kuti akamapita ku sukulu kumakhala sukuluzo zilibe aphunzitsi amene ndi ukadaulo othandizira ana amaulumali oyankhula chiyankhulo chamanja. Komanso akapita pa sukulu kumazili ndi ana anzawo a sukulu kutha kuti alumikize nawo ndi ana aja kumakhala kovuta, chifukwa ana ajaso alibenso kuthekera kolankhulana ndi chiyankhulo chamanja. Vuto linanso limene talipezako ndikunena kuti ana amene ali ndi ulumali wakumva ndi kulankhula ali pa chiopsezo chakugwiridwa komanso kuchititsidwa nkhanza zosiyanasiyana, chifukwa kumakhala kuti kuthekera kotiwo akagwira atha kukuwa kumakhala kulibe, komanso kuti alumikize ndi anthu ena kuti awathandize zimakhala zovuta. Mukuonera nkhani mwatsatanetsatane pano pakanema wa Times. Bwanji tililise nkhanizi zikangotha izi. Primary komanso sekondale wadzudzula mchitidwe wa makolo ena omatsekera ana aulumali mu nyumba malo mwapititsa usukulu. Mmodzi mwa akuluakulu ku ndunawo a Arnold Kaira wanena izi pa sukulu ya primary ya James Mboma Ladowa pamene bungwe la Development Aid from People to People DAP limakhazikitsa ndondomeko ya Building a Brighter Future for Girls and Children with Disabilities. Zambiri mulipoti ili la Emmanuel Simpokolwe lomwe akuwerenga Malenga Chienda. Hold my hand, I need to prosper. Give me all necessary education. I may hold your hand in future. DAP yakhazikitsa ndondomekoyi ndi thandizo lochoka ku nduna oona za mayiko akunja mdziko la Finland kudzera mu UFF Finland. Malingana ndi Akaira, mwana aliyense akuyenera kupita ku sukulu osatengera ulumali wake. Mwana wina aliyense akhale ndi kuthekera kuti aphunzire nawo, ka ndi wolumala ka si wolumala, makamaka ana atsikana komanso ana amene ali ndi ulumali osiyanasiyana kuti nawonso akathe kulandira maphunziro apamwamba m'Malawi muno. Ife ngati aunduna oyang'ana maphunziro aku primary komanso ku secondary tikusimikiza kuti zimene zachitika lero ndi zamphamvu kwambiri popitisa patsogolo maphunziro, komanso tifuna tialimbikise makolo komanso mizi yonse kuti itengepo gawo pobweretsa wana ku sukulu, chifukwa upangiri umeneyo sutheka ngati wana sakubwera. Ndipo mkulu oona za mapulogalamu ku DAP Malawi a Ernest Mulapula wati bungwe lake ladzipereka kugwirana manja ndi boma pofuna kuonetsetsa kuti ana aulumali akupita ku sukulu. Ndi cholinga cha DAP kufuna kuonetsetsa zoti kuti tigwirane manja limodzi ndi boma la Malawi popereka maupangiri kapena kuti maluso kwa aziphunzitsi ama primary schools kuti atukhala aziphunzitsi othekera kuti atha kuphunzitsa momveka bwinobwino ana onse amene amakhala mkalasi, kuphatikizaponso ana amene ali ndi maulumali osiyanasiyana. Izizi zithandiza kuti ana aja azikhala ndi chidwi chosasira pa njira maphunziro awo. Ndondomekoyi yomwe ndi ya zaka zinayi ikuchitika pamutu wokuti kuchotsa zotchinjiriza potukula maphunziro a ana aulumali ndi udindo wa aliyense. Madotolo azitsamba pansi pa bungwe lawo la Traditional Healers Research and Counseling Association
apempha Malawi kuti adziyamba kaya apita kuchipatala asanakapeze thandizo la zaumoyo kwa asing'anga. Mkulu wa bungwe la asing'anga a Collins Kaonga akuti asing'anga alibe zipangizo zopimira anthu zamakono ngati zoyezera magazi ndi matenda ena kuti adzipereka zomwe zimapezeka kuchipatala kokha. Sam Kalimira wadza ndi nkhani yonse. Akaonga amayankhula izi ku Mzuzu pomwe bungwe lawo limapereka ripoti ku komiti yona za HIV ku Mzuzu mmene agwirira ntchito zawo, kuphatikizapo ripoti loonetsa mmene agwirira ntchito chuma. Iwo anena kuti bungwe lawo ligwira ntchito ndi akuluakulu a zaumoyo kumpoto kwa boma la Mzimba poonetsetsa kuona kuti asing'anga akuthandiza anthu kupewa kachirombo ka HIV komanso zina zomwe asing'anga angachite zosavomerezeka ndi azaumoyo. Choyambirira ayenera kuti ayambe amutumiza ku chipatala za boma kapena zimene zili za mission zovomerezeka ndi boma kuti akayezese ngati ali ndi kachirombo ka HIV kapena ayi. Cholinga akachoka kumeneko ndi pamene angathe kupitiriza kumuthandiza kuti tilimbikise kuti anthu akhale otetezeka kapena ayambe mankhwala ngati ampeza ali ndi kachirombo kapena apitirize kulandira chithandizo chifukwa choti ampeza kuti alibe matenda. Iwo kenakati nzokhumudwitsa kuona kuti asing'anga ena afala m'matauni ndi m'mizinda yosiyanasiyana mdziko muno omwe akumangogulitsa mankhwala awo pena paliponse mosatsata ukhondo, zomwe kuti zopeka chiopsezo kwa anthu omwe amagula mankhwala awa. Mkulu wa matenda AIDS ku khonsolo ya Mzuzu Augustine Gama anayamika asing'anga awa kamba kogwira ntchito ndi khonsolo poonetsetsa kuona kuti mu mzindawu muli asing'anga ovomerezeka komanso omwe akuti akuthandiza polimbana ndi kachirombo ka HIV. Agama kenaka anagwirizana ndi Akaonga kuona kuti khonsolo ya Mzuzu ipeze njira zoti asing'anga omwe akugulitsa mankhwala awo m'malo osavomerezeka mu mzindawu apeze malo abwino wogulitsira mankhwala awo. Tikudziwa pali asing'anga ena amene anabwera ndithu kukanso anapasidwa malo mukafika ngati kumusika ku Central Market misika yambiri mu tauni mulumveza kuti ali mabechi awo amene anabwera kusapempha koma ena ndi aja nawonso angolowera chipwirikiti chongo yala paliponse maroda amene tikapempha kuti abwere kusapempha molongosoka kuti apasidwe malo abwino. Bungwe la asing'anga mdziko muno la Traditional Healers Research and Counseling Association lini mamembala opitirira 4,500 ndipo ambiri mwa iwo ali kuchigawo chakumpoto. Bungwe la Seed Global Health latsindika kufunika kopereka maphunziro kwa anthu ogwira ntchito za umoyo ngati njira imodzi yokhala ndi nzika za matupi angwiro. Wachiwiri kwa mkulu wa bungweli kuno ku Malawi Apacharo Machere ayankhula izi pamwambo opereka masatifiketi kwa anamwino omwe amaliza maphunziro ophunzitsa anamwino. Gift Sitima wadza nzambiri mripoti ili omwe akuwerenga Daniel Zimba. Amachere ati anamwino omwe amaliza maphunzirowa athandizira anamwino omwe sanamalize sukulu kudziwa kagwiridwe ka ntchito kuphatikizapo pa zomwe amaphunzira mkalasi. Maziphunzitsa athu amene ali ku makoleji ndi ochepa. Inde akuwaphunzitsa ma students amene wa ku university kuwapatsa upangiro omwe akuyenerera or knowledge imene akuyenerera kuti adziwe. Komano akabwera ku chipatala ndizovuta kuti aphunzitsa angakwanitse kuyendera student wina aliyense ku department imene akupanga ma practical zawo kuti awaphunzitse kuti skill iyi azipanga bwanji. Ndipo ma preceptors amene apanga graduate lero ndi amene azitithandizira kwambiri ku Queen Elizabeth Central Hospital kuwapatsa upangiro umene anthu amene akubwera kuzaphunzira ku Queen Elizabeth Central Hospital nero kuti ma students amene abwera kuzaphunzira ku Queen Elizabeth Central Hospital. Amorini Majamanda ndi mmodzi wa aphunzitsi pa sukulu ya Kamuzu University of Health Sciences. Tikaphunzitsa ma student aja ku institution ku health theory amene kaso kuti aphunzire mmene
angagwirire ntchito ichi pa mapatient ndi manesi achamkhata kudziwa ntchito yawo imene angathandizire odwala komano kuti angamuthandize bwanji ophunzira amene afuna akhale nesi kuti athe kudziwa zinthu zachabwinobwino so timapasa upangiri kuti azitha kuthandiza ma student acha kapena kuti ma trainee kuti adziwe zinthu zachabwino kuti ataphunzira mklasi komanso kuti athandiza ma patient bwanji agwirisa ntchito zipangizo bwanji kuti cholinga chake tuluse manesi okupsya bwino kuti anali mklasi alongosoka komanso ku wodi kuja aphunziranso molongosoka. Mmodzi wa omwe alandira masetifiketiwa a Daphne Malemba ati maphunzirowa alimbikitsa kupulumutsa miyoyo ya ana mzipatala. Maphunziro amenewa apindula kwambiri chifukwa chokuti angakhala anthu ena akaona ndi chidwi chimene chikuchitika m'maphunziro amenewa akhala okhala interested kuti abwere aphunzire nawo, in so doing tikhala kuti tikupulumutsa miyoyo ya ana ambiri at large komanso zithandiza kuchepetsa chiwerengero cha ana omwalira muzipatala zathu ku Malawi kuno. Sukulu ya ukachenjede ya Kamuzu University of Health Sciences yasula anamwino 38 apa chipatala cha Queen Elizabeth Central ndi thandizo lochokera ku Seed Global Health. Kampani ya Castel Malawi yapereka thandizo lokwana 30 million kwacha pomanga zimbudzi ziwiri pa sukulu ya primary ya Namalimwe ku Ndirande mu mzinda wa Blantyre. Poyankhula pamwambo otsekulira zimbudzizi, mkulu ona za anthu ogwira ntchito ku Castel Malawi a Gloria Zimba ati iwo achita izi ngati njira imodzi yothandizira dera lawo la Ndirande komwe kuli kampani ya Castel. Tapanga ntchito imeneyi chifukwa choti tinapemphedwa ndi a school committee amene anatilembera kalata nthawi ya namulwe anaononga matoilet amene analipo pamalo pano ndi nthawi imene amatiuza kuti sukulu iyi ndi ana opitirira 1000 ndi mungoganiza pamalo poti pali ana sukulu opitirira 1000 anaja kukhala opanda matoilet. The management yathu kuzera mwa managing director yathu Mr. Toma Reno anaganiza kuti ndi chabwino kuti tibwere zamange matoilet amenewa. Timu yathu ya projects ma engineer athu anabwera kuzapanga survey komanso ndikupanga identify amaconsultants amene anabwera kuzagwira ntchito imeneyi. Ntchito yagwirika kwa miyezi almost 5 imene agwira ntchito imeneyi. Ndipo tapanga spend pafupifupi 30 million tapanga spend tapanga matoilet anyamata tapanganso matoilet atsikana. Mmodzi mwa ana apa sukulu ya Namalimwe Alex Mwamadi wati ndokondwa ndi thandizoli. Second Friday nice tizovuta kuti anthu tilowe matoilet chifukwa matoilet ambiri adaonongeka ngati mmene mukuonera mawawa adaonongeka lezi kachiusa chiwerengero cha anthu amalowa matoilet zomwe zimapangisa kuti anthu ambiri azijomba ku sukulu zinthu zambiri chifukwa tikandakasiteka kutibweresera matoilet anyawani palibe chomwe chinakachitika chomwe chinakatha apa pane paso autilimbikitsabe maphunziro athu kuti nafenso tidzathandiziso ena komanso tiwathokoza Castel chifukwa cha imene akachitisa. Ndi nkhani imeneyo tafikanso kumapeto kwa nkhani zathu koma tisadasiyane tionenso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino a Peter Mutharika wati athana ndi aliyense ofuna kusakaza chuma cha boma. Bungwe la Save the Children lati kukanika kwa boma kuyika chidwi pa maphunziro amanja kusokoneza ufulu wa ana aulumali osamva. Ndipo mu nkhani zina madotolo azitsamba apempha Malawi kuti adziyamba kaye apita kuchipatala asanakapeze thandizo la zaumoyo kwa asing'anga. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri kudzera pa www.times.mw, Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, X at Times 360 Malawi, komanso kuchita subscribe ku 1895 poimba star 1895 hash. Anali ndine Dave Kadama. Madzulo abwino.